الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. أحمده تعالى لا أحصي ثناء عليه، وأستغفره وأستهديه وأتوب إليه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. من سلك طريقا يطلب فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. وأشهد أن سيدنا نبينا محمد عبده ورسوله وخيرة المرسلين والأنبياء، صلى الله عليه وعلى آله وعلى أصحابه وأتباعه الذين ورثوا علمه وخلفوه في تبليغ رسالته وتوجيه أمته وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Allahqa maqtaw bolsın, Alla, Allahqa bizge bilim bergen, qalamnı úsirla. Adam túrlisin bilmegen zatlarına úyretken bul Allahqa maqtaw salayıq. Ol maqtawnı sanı, shegi joqtı. Em de Allahtan keshmeklik tileyik. Em de túz jolǵa turıwǵa annan tileyik, em de ańa tawba eteyik. Em de shayatlar tek bir Allahtan sora Allah bolmaǵanına, em de ańa teńshilikler zat ta bolmaǵanına. Kim Allahnıń jolında bilim izlep, shıqsa da, aylansa da, Allahu taala anı jánnetke jolın tınısh eter. Em de shayatlıq eteyik, kertisida biziń basshımız, em de Payǵambarımız Muhammad anı qulı em keleshisi bolǵanına, em de ayırma keleshilerinen, payǵambarlarınan bolǵanına, salawat salam bolsın payǵambarǵa, ızınan kelgenlerge, qıyamet kúnindegi barısına da. Ey musılmanlar, móminler, meniń qarındaslar! Allahu taala bek biyik, bek sıylı daraja bergendi, zerdiń ústinde kesini qullarınan ayırma etip, bilimli álimlege. Ol darajanı bizge Allahu taala Quranda, Payǵambar alayhissalam súnnetinde aytıp keltirip, ol zatqa úlgi etedi. Em de alanı darajaların bek biyikke órge shıǵaradı. Payǵambarlarǵa alayhissalam alanı zanında alaǵa teń etedi. Ayırmalarǵa Allahnıń aldında kertisi bolǵan, shayitler bolǵan, aqshı iygiler bolǵan alaǵa teń etedi. Allahu taala kesi shayatlıq etedi ol zatqa. Meleykleri etedi, em de annan basqa da qalǵan zatlar etedi. Allay ayatlardıń birinde Allahu taala aytadı: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. Ali Imran surasında Allahu taala bul ayatta aytadı, bizge bildiredi. Shayatlıq etedi, deydi, Allahu taala, kertisida de ol Allahtan sora Allah bolmaǵanına, em de meleykler, em de bilim ahlıları hár zamanda kertisida de kertiniń ústinde turadı, deydi. Joq bir Allahtan sora Allah, oldı sıylı em de húkimli. Kertisi bile de Allahta zańńız da din, ol Islam dini, deydi. Bir sheksiz, ey musılmanlar, ey Allahnıń qulları, álimler Allahnı nurıdúle zerdiń ústinde. Anı jolın tutqanlar, anı jolına túzetkenler, úyretkenler, em de ańa shaqırǵanlar, anı jettirgenler, ala zerdiń ústinde Allahu taalanı nurları. dúzlikni tutqanlar, anı saqlaǵanlar, anı keltirgenler, kelisiniń qullarınıń ortasında. Allahu taala daǵı da basqa ayatta aytadı, alarnı maqtaǵannan, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. إنما يتذكر أولو الألباب. Allah taala eki ayatta da bizge aytadı, kertisi deydi, Allahtan kerti qorqqanlar, anı qullarınan alar álimlerler deydi. Basqa ayatta aytadı, ayt deydi, teń bolırlar ma bilgenler bilá bilmegenler? Kertisi bilá de Allahnı eskergenler, alar bilimleri bolǵanlar. Taǵı da Allahu taala basqa ayatta aytadı, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرير وما يستوي الأحياء ولا الأموات. Allahu taala bul ayatta bizge bildiredi, teń bolmazlar deydi, soqır bilá kórgen, qarańǵılıq bilá nur, salqın kólekke-zer bilá qızıwlıq, em de teń bolmazlar sawlar bilá ólgenler deydi. ويقول عليه الصلاة والسلام: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Payǵambar alayhissalam hádisleriniń birinde aytadı, Allah taala kimge aqshılıq, iygilik súyse de, anı din jolında bilim berip, alay dúzetedi deydi. ويقول: من غدا يريد العلم فيتعلمه لله فتح الله له بابا إلى الجنة وفرشت له الملائكة أكنافها وصلت عليه ملائكة السماوات وحيتان البحر وللعالم على العابد من الفضل كالقمر ليلة البدر على أزهر الكواكب في السماء، والعلماء ورثة الأنبياء، إن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، ولكنهم ورثوا العلم، فمن أخذه أخذه بحظه. Payǵambar alayhissalam da bul hádisinde aytadı, kim deydi atlansa bilim izlep, ol bilimni Allah ushın izlese, Allah taala deydi ańa ashadı jánnetni eshigin, em de meleykler ańa qanatların jayarlar deydi. Em de meleykler, kóktiń meleykleri, em de suwlarda, teńizlerde shabaqlar ańa tilek, duwa eterler deydi. Álimni, bilimli adamnı qullıq etken adamǵa annan ese aqshılıǵı, iygiligi deydi, ashıq keshede tolı aynı, pek kishse juldıznı qatında qanday bir ullılıǵı bar ese de, anı kibik deydi. Em de álimler ala payǵambarlarnı, Allahnıń salamı ańa bolsın, ızların tutqanlar deydi. Basqa túrli orıssha aytsaq, наследникleri. Kertisi bilá de payǵambarlar kesleriniń ızlarınan qoymaǵanlar ne dinar, ne dirham. Alay, ala kesleriniń ızlarınan qoyǵandılar bilim, kim annan alǵanı bolsa da, ol kesiniń nasıbın alǵanın tapqan deydi. أقول قولي هذا فاستغفروه إنه هو التواب الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Ey musılmanlar, móminler, ey Allahnıń qulları! Allahu taalanıń kitabınan aytqan bir qáwim ayatlar, Payǵambardıń alayhissalam hádislerinen aytılınǵan bir qáwim hádisler bu zattıń ústinen, álimlerni darajalarını, sıylarını ústinen, em de adam kólisine alanı qalay bir aqshılıǵı, iygiligi, qalay bir kerekliligi bolǵanınıń ústinen bular bir qáwim ayat em de hádislerler. Ala bir qıyırsıǵılar. Annan da basqa ayatlar, hádisler bardılar, kóptiler. Alay, qurı bulardıń ústinen saǵısh etsek te, Allahu taala kesi aytadı, darajaların kórge kóteredi. Payǵambar alayhissalam hádislerinde keltiredi, aytadı. Ol qáwimlarnı darajalarınıń ústinen keshesi kúni de toqtawsız Allahqa berilip qullıq etip turǵan adamnı qatında bilimi bolǵan álim adamnı qalay birge biyik darajası bolǵanınıń ústinen aytılınadı. Allahu taala kesi ayatlarında shaǵatlıq etedi alanıń darajalarına. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم انقطعت عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. Taǵı da Payǵambar alayhissalam hádislerinde birinde aytadı, adam ulısı deydi, ólip ketse, etken islerinen anı úziledi, úsh zattan qalǵan barısı da. Adam biri, birinshisi, sadaqa etip ketse, o sadaqa úzilmegenley, toqtamaǵanlay, ol adamǵa qayır keltirip, annan suwaplıǵı da qalmay turadı. Ol zatlarǵa kirgen meshit, jol, suw, allay kópir, ne zat bolsa da adamlarǵa qayır bergen zat, ol kiredi ańına. Taǵı da basqa zatlarǵa kiredi, alay bashınan ol zatlar. Ne ol kesiniń ızınan bilim qoyıp ketse, qayır keltirgen bilim adamlarǵa anı qoyıp ketse, úshinshisi, kesiniń ızınan aqshı, iygi sábiy qoyıp ketse, ańa tilek, duwa eterse deydi. Biz kesimizdiń ızımızdan ólip ketkennen sora qayır kórse, ma bu zatlardan qaysın qoya aldıqpız dep biz bul saǵısh etsek, ne zat qoya aldıqpız biz? Bu dúnyada da, ol dúnyada da bizge qayır keltirdik. Ol ne zat ústinen aytadı? Bilimni ústinen, anı da qayırlanǵannıń ústinen. Endi Allahnıń aldında da, adamnıń aldında da Allah taala kesi shaǵatlıq etip, Payǵambar alayhissalam aytıp hádislerinde, kimlerni darajaları biyiktili, endi qalay birge biyiktili úlgilerinde, bek ketse, juldızdıń qatında ullı tolı ay ashıp ketse de, qalay ese de, anı kibik deydi. Álimniń darajası keshesi kúni de úzilmegendey qullıq etip turǵannıń aldında. Bu zatlarnı biz ańlay ala bolırbızmı? Aqılımız ba saǵısh etip. Ol Allahu taala allay bir daraja bergen zamanda, allay bir namıs, sıy bergen zerde, biz ol zatnı ańlap, namıs, sıy bere bolırbızmı? Ol zatnı etmesek, biz Allahqa qajaw barǵan bolmaymıdı? Boladı. Allahqa saqlanayıq ol zatlardan, ol xataǵa, ol gúnahqa jetkennen, túskennen. Allahu taala násip etsin bizge ol bilimnen qayır kóriwge, ol bilimimizdi Allahu taala bu dúnyamızǵa, ol dúnyaǵa zarar eterse, Allahtan tilew sorayıq. Endi qıyamet kúninde Allah sizge tıńlap tawsıyıq nesip